Manera ku komunidat kisas ta kòrda ora ku Kabinete AFP Futuro a bini a disidí pa redusí e preis di gasolin ku diesel across the board, dunando un ya un redukshon di dies sènt pa riba akseins pa asina baha e peso pa e konsumidor, pa tur e hogarnan i tambe pa e empresanan. Kaminda ku diesel ta un komponente importante di e cost of doing business di nos empresanan i nos sa ku gasolin ta un komponente importante di tur e kartera di nos hogarnan. Dus a duna esei, pero tambe a bisa ku lo bai keda monitoreá e desaroyo di preis di petroleo, preis di gasolin ku diesel riba merkado internashonal. I na aprel ora ku e guera na Iran a surgi, nos a mira inmediatamente un oumento drástiko den e preis di di e tipo di produktonan aki riba merkado internashonal i tambe pa e merkado lokal. Na e momento ei Gabinete Avp Futuro a disidí di hasi un rekorte den e diferente, laat mi bisa, kartera di ministersnan, den nan budget, pa krea un buffer di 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 mas o menos mas ku 30 miyon florin pa nos por absorbá e shòknan eksterno ku lo bin pa nos komunidat. I e promé shòk ku a yega konkretamente tabata e oumento di gasolin ku diesel ku nos por a wak e inkris, e oumento, i nos a e ora disidí di absorbá mitá di e oumento. I esei a kosta ya gobièrnu mas o ménos 2,5 miyon florin pa e kada luna. Nos a hasi esaki pa tres luna konsekutivamente pasobra e preis tabata tabata ya tabata tabata haltu i ya komunidat a mira e oumento di preis pero dor di e supsidio di gobièrnu nos a mitigá e e uiteindelijk kiko e konsumidor i negoshonan mester a paga dor ku mitá gobièrnu a apsorbá. Total mas o menos un 7,5 miyon florin di kaha di gobièrnu pa pa supòrt nos hogarnan. Pero e periodo ku a kuminsá djaranson último nos a mira ku e preisnan riba merkado a kuminsá baha i tòg nos a hayele ban pone na su lugá i prudente pa mantené parti di nos supsidio pa asina e preis por realmente baha tambe pa nos konsumidornan i pa nos nos komersiantenan, esta e parti di diesel. Dus nos a wak awor aki gasolin a baha ku 10,7 sènt pa liter i diesel segun ku 0,3 sènt pa liter dor di e supsidio di gobièrnu. Si gobièrnu lo a a retirá, a kanselá su supsidio e preis lo a subi ku algun sènt pa liter, pero nos a kere ku tòg den e momentonan difísil pa e hogarnan esaki tabata un desishon ku ta ku ta prudente i mirando tambe ku nos a krea e fondonan pa por hasi esaki. Nos a bisa si ku nos no lo kontinuá ku e supsidio pa ful e aña, pero nos ta sigui monitoreá e desaroyonan pa wak si intervenshon di parti di gobièrnu ta ta nesesario i ta kere ta ta un prueba ku Gabinete AFP Futuro ta wak E nesesidat di e hogarnan, pero ta monitor tambe situashon internashonal i ta perkurá pa duna bèk unda por duna bèk na komunidat, pero na mes momento tambe perkurá ku e finansas públiko ta keda sólido. Anto esei ta e balanse ku nos tin ku buska, perkurá pa e finansas públiko ta sólido pa nos tin pa mañan, algu sosodé mañan nos nos ta nos tin fondo i ku nos ta en kontrol i na mes momento aktua ya debidamente i inmediatamente pa yuda e hogarnan i tambe e negoshonan.